se yeti konyara kwano sababu bamito chekura boira kwano sababu bamito chekura boira kolera makweli airira abantu baito kolera makweli airira abantu baito para baronge twatigaire nemejando ya para baronge twatigaire nemejando nabono merinya kera yumurugyo ekone nabono merinya kera yumurugyo ekone kurwari tinga beje o mito moigwe kurwari tinga beje o mito moigwe murugyo ekone bamito ni gasirete murugyo ekone bamito ni gasirete tigera ekone abana chitakana ya tigera ekone abana chitakana baboya boira naibono mama chete baboya boira naibono mama chete ekonozinyirwe unabona ko batebya ekonozinyirwe unabona ko batebya uzomyo moyo na chansho moyo yasio na Wilfred Nyakundi pikireza jua kali ama naende ba sweet chamber kemera na Timothy Gitaa bweri sinda Iriaga chakwa bunukuru mwatsinda yaye Iriaga chakwa bunukuru mwatsinda yaye Kubirongo mwatya kamwira lya tabaka Kubirongo mwatya kamwira lya tabaka Agachenja muigwe kamwira lya bujane Agachenja muigwe kamwira lya bujanka Januari mito saini na mbili muigwe Januari mito saini na mbili muigwe Mukenyo nane kamwira lya doleti Mukenyo nane kamwira lya doleti Aigeri toreti minto muigwe nandaga chenche Aigeri toreti minto muigwe nandaga chenche Uiko kutoba tariki komi muigwe Uiko kutoba tariki komi muigwe Naenda kamenta kamwira lya tembe Naenda kamenta kamwira lya tembe Tajana chencha kamwira lya nyamira Tajana chencha kamwira lya nyamira Naenda keraniwa kamwa wana mariogo Naenda keraniwa kamwa wana mariogo Kimuswati yamfutia sana ane skuwari anye benga kinariye nga keri ya rero bwana iga yakwara gusubupi okwari ko ese kona si por ahí vale primary omwario ngetenga kore etwiki na kote yakakara kwara ere bwango iga dioka atametinga ngochara akanyoranga yareka ande singi nchopwet nyona bayuri bayenga nabatindi bari gujikwira no gujyo agate ora yabe no na njungwani andoirane bokai ikaera yo ari jo bono jinse chozi kwa kanyoranga no muntu smart na no muntu bwangito gukwana ukwanyona iga bwata mangana menye lakini amaya eyo bosemia tari muntu renge bwerecha aba in fact intwanyo ate challenge ya muyone se soko mutukuta igora na kong in fact na arenga kong kwa kora buna risa tukutega ewa murabare metri tukorigma lakini mbege ni ambudu mbi teko nyarekana mugaka gakona turigiria kamera ndake tote byo mugusi gakona ne biamono litangani asengincho yogo ikasenka ya mugaka Evans ekone nabone yana kene na meria yonkuru sekenyoro giatinga mecheo akoti bun ekenyoro giatinga mecheo ne saprocation mecheo na esa ni gere ikobe bone ke village ya mecheo kubwate kana yana karuko igwa jogete sawa ni eyo iga terte kuru asekenyoro kia mecheo iga mecheo na kieke iga so ekero nchinge kone na meri na bona kene no murgio no renge na kero agusira na rie akara sirete aisina barenge gochaga iga nyonya karatara jogusira nabo mongino ya rugochomoge ni buya ga iga omuenda agira buya mpaka kagera agachote banga neke nekia mangana ngapaka ngenda kunyoro mongino yo iga paka ngenda kunyoro mongino yo iga paka munyoro mongino yo iga na giakwera urucha
none aseng'encho ya matanga ye uneka tu ya kote na arenge oyomo obo kabisa gwe gusudia na iya ko roroche aterete omugano ori ekene kia mang'ana gioka ataigo sirakene ekegera aroche igo choni aliso sababu na maete meri ya maete buya saidi amaete buya mono ngocha arenge igari ngocha omogeni sana abari gocha omogeni buya sana kera meri asira alisia kaira yani igutaria yo maete mugano omugano kanyu maete buya koruritang'aniga akirwana gocha gocha ne totanga omong'ino yesing'inchara gocha ongeni mono mpaka rasima muinyore aseng'incho tera oigo ya yobono ka omugano orenge kiria anyu maete buya kiria ya bono ntake tutebi story kidogo ya kiagera bono sani matekere gotera abande nkorora tuli buna musupati omeri nyakerari ngakiare kororekana ya ngenje nga ati akiare kororekana ngakiora describe umurugyo kubona arenge murigana kare ngo muntu maana sana wengenjo sana kwenye tu abeira ngenere zaidi ya miaka ng'e 19 na kwenye wikabona iga iko kwenye tu bwata abana batano nere mwanyore abana batano omwana umutang'ani oyo Richard omwana okabere oyo Joshua oyo gatatu Lilian nere na badu nenyaroka ya peke na omwana okane igakorwa Amos oyo gatano makurio mogoti una bara kubanga una bangete ya una bangete yo okurwara kwae Mary igegete omwaka oyoyo anga 92 yo era wala dimiaka menge kur 92 oyoyo no toko so chanwa no mutienyo onane aliacha gitukurwara aliacha gitukuru muku tiri sana sinda yaye ngaruo ne mogitike tambokero nkamuira bakaso mwikie bwertore Eritoret yagachia kabo emetenye bere megima nseyo wangaribu buya bw'abanyagitari akarocha karusu gwororo akarendo ona akacha karuoro akawena akarekananga uwendi akarendwa inkaga mutenye 10 akajoro igotore bangana metenye renga bete metenye bere akacha karendu akaria ikirega nanda akamuwoto obutuko obunarentire agachakara ritukeri murioka nanda akabo murweire serious otage nyagitari arwete nando obutuko obu nanenga muira gatembe nanenga muira gatembe gachika muchungusa kanyo ngapana nanenga boro nariye muirete tabaka namenye tsanaro kiraika tabaka nariyo murusti oro tabaka agoja bonoga gocha koranga bono nkirindete yo bono getembe chonsi nabe toro nyonya gitari ya getembe lakini ngajanga rusioro ngajanga mora daga akero aikaga anga mutienyi oi 11 mutienyi 11 yangi tarikishina saba matroni yo mira na gitaga jaga agateba pana mondetera ngumbwaria nyagitari nyamira egera njinara mucheki ogochuja kumucheki okumubeke woti erintar ginga bije tarikishina saba November November ya akamubeka woti akaru akabo mpaka bunagoje wika etarikiye mu mutenyi 12 bunagoje kusira roro ikwama yani agasirira nyamira akasirira nyamira nyamira asirire nyamira asirire to kur nyamira mukamorenta go nyamira bantu komorenta mpaka sekinyoreke iga hotochete iga haya arenge nsoma ya arenge mwerio ntua mugajete mpaka unantirete bone mwana ebyo ingora korera bone mwana ebyo no kuguona bigira ko une sani une gote akashe mwana ebyo ni fight no byange bike aka mwana agatangani yakarenga ngesana 6 gutigireta abana abake sana nochio toerese ngakiuba kinetie tigango nandira agendera kidogo abana chinta kone tigera de kone abana chinta kone
aibono mama chete pamoja buya aibono mama chete Ekonosinyiwe, nabona kubatebe ekonosinyiwe nabona kubatebe Kuzo moyo na jasho moyo yasio. Na Wilfred ya kundikikereza jua kali. Amo naenda liba sweet chamber kemera. Na kimo gitaa gweli sinda. nokoro mwasinda yaye bon endayar kumuruma bobi tadi saya Enda yo. Umugere byo. Rajinja mwigwe, kamwira lyabugende. Rajinja mwigwe, kamwira nyabutanga. Januari mito, saini na mbili mwigwe. Januari mito, saini na mbili mwigwe. Mutinyo nane, kamwira lidoleti. Mutinyo nane, kamwira lidoleti. Aigiri toreti mito mwigwe na ndaga chenche. ukamwire dole mutinyo nani Mugenyi nani? Baba, tariki kumi mwigwe. Kukutoa. asikwate yabona Gatembe. we Mekienye na lakini yo buru. yobururu bonge isaba saba we aye ono ingweta bona Oye ngere. Amos makonera mokokote Ene rumo. nakibona abana abakinira ababona gwatigertu abakega nakibona bakina Bona bana aba. Baba na baringe kali moyo. Ngakiye kanye babo mento. Tarasira. Nabo na watega gacha kuborendera baba. Bana banga cha kurenda kurenda yuko ngati yandende nkalenda bana mpaka ekero buna bakuja kuika angekero baikire standard 8 oyo ndaikire ange standard 8 nari bona bagacha konyora umuntu oyo ogoja kuja kubarenda ya nari agoja konyora bona umuntu ogoja kubarenda emyaka irenga yaire kamana konyora umurugyo saidi uroje kubuye 1992 pakuru yake umwana ari standard 8 ayana ari 6 mpaka 8 ngwarabere myaka yonsi yokorera bolyo nande tabana abo joka nande bamedenga mbaba nande nda bona yanga ibale ona iya oyo amusi oyo nambainya nyarumanya nyombe rojo igana omwaye mwai oyo Joshua mwai Richard matari eye bona makuri ngod yakal mate kinyotia mate ino akarera bona na kidinga mubeka akudine kikusi ekemera kegusi emonga como yani ko kebura kirangina ngina no atukutwa bona mate kamubeka abo igo ngaki abana aba ngakikwa mwite bagaje bune state yo muchio yo mwega muchio bona ka tari yoronga kuri nga no rijiro no uyibona ngoreta ya kero muntu agache except uyo yamuye ko mata ari bona yakenyora kya mata bona bamenye buyobo ana bakiro lakini bonse pi yabane bonse na hero bibale nanya sana babarende kunya sana yako teba abarende sana nyasaye uyo kurenda kintakana akabarenda nabarende sana on umugaka gekone tutebi gore story yo gotero ngai bono gotero ko nkwato tebi ali sinari lakini ngakigochete koba bono gotero ko igonje doja kuriye ngaranga ninjo kinda baginkunyura murugyo amatukonspi ebicha yanere ngerali yange bi ngoko ngerali ebiche yango ya ebiche ngate kosumelianga
biche yene royo one rori kuru kwa Meri Nyakirario. enero one rori kuru Mary Nyakirario gekone born 1958 died 1st December 1992 unalisia pekete Yeah, igo. Mwanakibegete igo. alikuwa maridadi Alikuwa maridadi. nabo mungeno alinge maridadi sana Nabaringe maridadi. paka ukarorere rasimo beka senge Paka rasima mubekese kwende. Ekiagera umuntu uyu. Tuwa tese iga tuwalinge tuli zero pi. Lakini paka tukarose ndo amonere. Paka iga tuyagite zero. Lakini tukarose bintu iga mpaka bono tukaichese bono kera tuli. nyibwatire biche yake nyibwat bono ngukuwa natwalinge sani Yeah. ngakiechete koba Paka sani igo chako soka. Akeri bono aire tega mukano yo iga na aire tisengaki enkesana na ande paka gajo jago ntebono omugano ekwende lyabeire yasokiria yasoke na nyebugiri nakera kwa ebu na nyebugiri kuno mugano aye okay alistaji timoisaranso murikire na kita kera go gurika bono ga na ito tebanga akere toro kera rura na gita kaira na gajo tebanga igonta gitobono mugano umugima pi bumuntu nyamanyete bono nyerese akaruanga mweresa na ndiro kinja bwate umugano uyu yegwende ga ise simagana yeto twarosia ya makatasi ya njare ngo umuntu orogosoma se edio somaga iga se igona yuruki na horenge igoni wana ayite komwa nemekana ayite komwa ya nemekana ayite komwa era akagenda abona ero akagenda igoriuka nayo kebaigo baigo bono mweri gawo kondete riuka into kirtia re komba kitia korenderete ya na ndete komba kirtia re atara korendera tukunyigwete buna nkikinaigwa iga jitaka kondetera ekero turochi antale gwende tanga gojo unga tegerera egende kinga oge ngo tena bona ken amauro gajoenda kama ojo gisoke obe igakaretia korendera to ya bare ndira yo Kenya na iga igisoko teru unga na kubegete na machegendo ya na bukirigo sawa kwenda uchoenda akagenda ya akama uchoenda igasoka totebi nikire yasoke tesa kire kwanyigwete ke kone for the very first time amariga sana amariga muno ande kiagero mate gayetere tena magombo ande so kwamba kurigeria nga ya volume 9 engima is volume 9 ngima ya buna ya gerto kate sani yo igokora ya nge ya mariga muno ya mariga muno na ande okora ga yibangite akebanga iga yibangite kebanga in fact iga ya renge yo yani esogete buya nyana kiro muntu okonyonga yakujebugi yoka urara ndiko jebugi chini kegera okonyonga abo nyambo ko KBC ga ko jebugi okonyonga ebaka yoka bara yebugia ya aki abana baigwete kere yasokete kere nabana baringe igune sani ya mama yasoke abana mbaringe inabake in fact yeah mbor ba na kere banyigure na baka nyatakera buya sana jeguma dembe na ndo mangiti abana mbaike tukorora buya bwangina ya no ya jo nyina bakabare ya oyo monene mwana kata Richard nero monene Richard nabaka kuma lakini abande abana bake baringi nabake baringi mwaka Evans gakone ndagete otoe abange mbacheti komera choni alizo sababu ngakierio maete bono gusi tinga ya bono ora nyoro muntu ogutara chipara chiaro alista chite gutara mono lakini enseme ya Busongo Nyamira bono bantu bange mbacheti ngana ngakiri mate video nchiarenge ya mchiarenge ano bono bantu mbacheti koralisio sababu asekiene ose muntu kiorenge ntakete oireri bageri otwerese choni alisio sababu muntu kiorenge nkiare kororekana ngakinere mumere nite mukagenda isabari nere mugakora ibintu nere ntakete oireri bageri otwerese asante sana alisiri tangani gando kwa kumanya
arisi arengo muntu renge stabu chinsa chonso yani omochenu yango tebiga esa bantu bali bamete go ba turasa ko tebe ke swali kya ngo jipoto n'umuntu renge smart chinsa chonso arisi buna moko endaiga n'umuntu renge omoto eru chinsa chonso buna ogoriga yoka egento gyokala ko tebi rieta yokala okoroka endugu buna okogwa no tabange ndugu jono zio sababu eni rieta ali kutumia eni rieta tumita sana ali kutumia so bwa bwensi endugu igase igonyo kuitana kwa risi ngwa dikware konyoranga muitana na risi ekyangu muntu moto eru tinsa chance arisi bono tinsa chance ikware konyoranga no muntu smart na no muntu bwangi tukukwana ukwanyoana igabwata mangana menye lakini amaya ayo bosemia tari muntu renge bwerecha arisi abwata mangana ama yani amaikero ama amenye lakini amaikero nanda yo bosemwi kinge kyonse arisi wona buna tiangi yori tukerimo ntoke ndete ekero na renge gana rengo yo mobo gokoroshi ibindi bya Kisumu ebyari goja byaro nga libina lya bagaka gusemesa ya bagaka litukerimo ntoke ndetoro omwisimi wa echae the raid oyo mutangasa ya nagendete ekero torega iga twarenge omugako yo mukuru gaiga twarengeri sabikinere ga okuga moyanjo kemongera nanche kone na arisi moyanjo na ndata agatwara buye garia anga abantu batatu nabu ange subu chai ange no arisa to dokorene yani arisi na to ugitino edukina riange ryo mwerio yuko tegusira ono kwaye una murwete gabu arisere nja achite kukwani inumwe kebindi mwa achite Kisumu arisine nja idukwa lakini nduri kebindi twachite korose Kisumu lakini na obon tureri mwa chabu yaiga wono abuna onkore ngo mweri bwarisi mpaka bunangi tuja komore sanduku na ndibuna tuko imokera masabiki onzi pia tuarengo obomo bwa tuarengo kunga abaguzi salam crab buna tuimukete mpaka buna tuko kogenda kaya weya buna diarentire bono ga ocha buna tuko cha kumutiri uchiwe igora alipaka alinya okianya ko ari Rwanda bana Rwanda kiri amenyete getunu borosana no togendete mpaka nyono muchumbo ito urenge delete obuoja nero bete tegesto bona nero ringe master of ceremony ya nero bete master of ceremony ya nero ringo arisi karwarte no morocha arisi karwarte yes nero nduchi arisi ritangani okurwara kwae na arwarte ritangani diria kero diria arisi awo jago tebanga omongino yo bangire ngo karari kongitari na itakarwara naende baka agaja awena nekena bo sinjara ngumusana na watu wale twenda nando tebanga chindu bona wenye na wenye iga bangete ngongita lakini na kodeki na wenye paka bona munyeria yikurwara okurwara ukubona agiturwara kwa maga yakuwa rengo kwinge mono okwinge ukubona okwinge sana kubwa kuri tangani bona gajiturwa bona gajitu speedy ya speed sana speed sana akamoja ukweli yeah ono ukwinge sana kwa watu ukwinge sana tema tukairite okay kuchoni alisosa ereti yatangasi toka choni no toko ya kuigwa ange kusiyengima na kenyengima ya temegete ekiagara igarengeruo una alikuwa kwanga neruoti yabugirango nekene kyamangana kware kugenda ororekero amatangarisi na kware kumanya neruoti na kweta ni ruoti we president ya yukane president ya Kenya renge abantu ga yeyikire mpaka buno bwa yarenga liga tunuguru wecha mate abantu bayikire iguraja cha ukakerete buno mundu narorere iruko onde tayo forever onde tayo na abanyone minister kuna da onde tayo arisiga rengi ariru trabanta bangi saidi abanta bangi na matanga aba matanga ena laka ba motoeru aba in fact intwanyo ate challenge ya monyone se soko mutukuta igora na kong in fact na arenga kong kwa kora buna risa tukutega ya muraba metri tukorigma lakini mbege ni ambudu mbiri ya no kegara ne getun ya neketare
Yeah, nyegetari arengi. Lakini abantu baikire batari kumenya kubarika. Yeah. Mbari kumenya kubarika. Tokubara. Ya. Nanda abantu bakalemereria. Nyoenga ki yarengi nande ye mbura yoboterere. Ya buno wegene getiro kirikire. Lakini abatu atirete paka iguru. Abatu atirete go nanda tukona kwa kana check gutira mo muimokia na abatu mwaka na check gutira paka tukomoikio. Mweri tukamutumokia. Ororo. Aba nando mwaerio. Final. Ndu ayitu kagenda bakoro ngajigona kwa umungino ye porende ekyanyo no mungino ye no muntu oyo omutuma yitu biya sana kuna masabiki ngogenda mwari ngobarugera na botu ari gutu twage na botu agenda toro na tukajina ko matebrende wono pore mage wono rene na bense akorta kina bense yo wikirayo tugo mwete tikatubono tukwana omusiki orero nukuvuga abantu chingero chikendete kuvuga yes kiro kuri omusiki bwe standard ya rero ni standard yinga kiri yakinacho ni alizo sababu ngyo ratote oyo rero gokugenda okoro bwansu bwaye bwanku oyo bwari story okora bwansu bwaye ano oyo bwari sinyo mpakin ko kabise ya chakirite turi okora yo kamuno bone ikiri ayo chabatebanga wiri tamagi uriko genda buna jagite sabari eri guchiaria into kiri ukugunga yero okambona yabuki ukogenda igasigo buna bono rero abana musiki barero igo yabako yebugia nande yakuru bwansu bwaye bwanko bona abisu muntu aliso muntu ngo murenganya una bono kwari engana cyane cya munyoncho ne cyarisi yuka ngacyari sambamba izyo ekyagara echuwa tu bwansu butayigo koraki butayikwera ano kuwonya tegerera lyuka yeah kera ali skwari kumumera hera mwete mwana musiki na basiki nakona abana musiki nakona umuntu oyo mwete mwana musiki nakona mwete njino mwana musiki nje ngotera kera ali skwari kumumera ngomanyoro umuntu na moteri tokumanya kwari kumanya ya no tikwari kumanya mata bana musiki wala bateka sha njero mate lakini oria nande ngendo kire ki okumenkeringa ki nkwari kumanya ngali sinabwata mangana yawe chakotera nkwari kumanya no adako so studio turi kumanya no ali so studio kaya nga naho banagocha konyora mangana ya ngaiya konyora mangana ya yeah lakini ukumumera iga tokumenya usinacha tere nabora mwasium okwasium odenga abwata mangana ako tekote lakini gakoswa dinga naria agochi oimoka oitagotera riri buya paka okumenya huwa nekera gote wate igo monta akobekira gisani cyango tera nakobekira nalisi ako tabatari yayo terete cyo sipike maide pi ononje maide pi toko ngaina ngaye ngaki yaya nabongo manyanga oyo ya ando entari ngi okubugi guoka anapanga tari kwayirira no tari kwayirira yari kubugia kama etengi akora ya Joshua ija mwana mozi kama iko Mwanu sababu hamitochukura muyaye mwanu sababu hamitochukura muira Kulera makweli hairira abantu baito kulera makweli hairira abantu baito barabarunge twatigaire n'emiryango ya barabarunge hono bunayo katikara mimi cyane ngabono merinya kera y'umurugyo rekone ngabono merinya kera y'umurugyo rekone ngai kwa munyomete kuru mate botabori leche omito moingwe murugyo rekone bamitoni gasirete murugyo rekone bamitoni gasirete tigera rekone abana chitakana ya tigera rekone abana chitakana tetora meri ngakimomeranete okay so bwa meri ngakitomeranete yaya ringe gasi enyororo ntena ringe ngokore gasi ya chwa kari tinga nere
nao kero kenda alikuja ijiro tinga ari Kursoba mate. kurso nsari nwa o gonyoki ogankonsa itali yale mbano ijiro nsari tu mentoro ngaja nkaranga num hakimu swati ya mfutia sana ani skuwari anye benga kinari enga keri ya rero bona iga yakwara kusubupi Okwari ko ese kona ni simbura iba. Primary yale. Aya kama bono tukaja gukwana. Anjira lindo musaire. Igire 1974. Basi hondo kaja gukwana akeiga mpaka tukaiwana. Mpaka tukaiwana. Omwario ngetenga kore etwiki na kote ya bakara kwara ere bwango igadioka atametinga ngochara akanyoranga yareka ande singi nchopwet nyona bayuri bayenga nabatindi bari gujikwira no gujyo agate ora yabe Ode na njungwani nandoirane bukai ikaera yo mpaka mranda lakini kwa kuri na ba yani akango kisingi jai chance ko wate kan umuntu talenge gobeya igende gitangan tan gobeya no muntu igende gende gya gobeya no muntu umayite kusaba mabira bwangu akara kora na beide yagojo mwerero mwaka inki wana inki yange inki nganganda yege kinya yasere genge dokeros igo baka tukamenya anga mpaka miaka 19 Ngento ira ndikichara nera ya usoto kwanya numwe inga tura amana akaiga ya so bugima bwana bwinsipi baka no to bete nera buyagima turi amubuya buya emyaka yonse bono nkwate banga chito kanyoro murugi onde abana balenga mwachite muka noyo bono mbane igo oli katigara batano oya kadara kwa abana bane igo abana bwatenkianda ntage torigerie kamera ire umweta abantu bari bagucha bakwerwa n'abarugi bake pigwa tigirwa abana bake bono formula nereri ikyagara bono konyora umurugi asira umuchuma na kurusia control abana bamana gusalika umuchuma na gusalika inki urate byase bari bakwereru batigirwa ne familia nga abana bake Nkiura abate. Okay, aine gento kwa buri gente kiamono. Gene gente ande inari ngana jingincho. Itangani take time. Takwa yere bwango sana pu. Utara. Omugusi yako tebaiga. Koko no chumuragi onye kwaka degi. Kwarengereji. Edingane lyogenda. Igo bono yani ko ire ngaki. Upime tenga inki. Nyakumuntu ya 40. Inga kia kuta kulinda nga kia kwandu abana aba mwanjane nandute abane kabusanga ingwe nanu kulinda abana aba umuntu oyo nabana genda ngajinga morenta iganga bona ati kulinda abana aba iga mpaka na akaitaba akinya akaitaba kume yaye pi mugima total akaitaba pi kawoje sabana aba iga akaweka iga Inkenyo ane school bi ane tukeri maiga tinta gitio ronga nero tukeri abayibo bakolanda no nere nero kumaya ngaki abana bakwenda nero kumaya ngaki PCA aye nyarebe iri nganaiga take tukonda tabokong tande de tuboko nyone tukeri maiga abana bo sibadangira linga oyo anti ngabono yo mama abona mana sirete ande tiyango ka ngotebiga Nana abana banyara bochabona paka omura bo banene mapi paka bachukuru baikiro paka bakuri shukuru abandi bakiri nsobo goba goya yabagoswa nyumba na bakobera abamo goswa nyumba mwabo nyino kurara guka ine desturi ni ana barbi baba igabona bawoje iga ometenga mwaba mama lakini tuwe ba obatebi anti yari gukoba engina titanga omanya ko borokoyi anti now igobono mungino yone ihirwite akakolendera abana nambe yemo nambe yemo paka nkiba yani umuntu matina ruralente akurusia mariga usakobeka mariga yani akomorembe ono yabono mariga ija herete asinjere ona rurinde kabana byakabyo
Ikintu kire gwatebire gabu. Kere tazo mugaka gwakwereirwo abana nabake gwachire kuri umurugi onde enda akokonye gukini abana aba. Narogocha omana gochanda abana aba kweli. Omana kubadekesa kweli. Yani bono yaba mateso juu ya mateso. Njura ateria barugi banga onye umurugi onye kwa chiro monto kotebirihe nakoreta okobo umurugi one onsireirie bono nakoretire elindo nderera abana na ndonkonye mbale bagwikira ni boyo paka abande bagwika bono paka nagiye ko umuntu aguchuika mpaka na jekina ngabona gutyani ntanyome kiagara iyo ganda tere stress gutyana atiete nkoreki mbeigo lakini utanda tere dicho nyone kinyure kigima yakene gati yake kwene kene gati pi kene gati pi ona muruzi oyo ni gare oyo mama akubiyara ona muraonega uruti bokara ubona wijugu ya sana torose mpaka bonega ana muruzi nyanka buwa yega ngamona danga nchuberega uzuti tukulindega obe oyo ngina mungina oyo ngina murugi ogo kai njo mate na kona mama omino ai ma ko biara bo umurende murende because esa nge masikani yang yo murugi oyo ne yo matanga onya atare ngomu ya tikware te kunyarekana oh no abona iki murende ancho ona mongina mbiyole mongina mbiyole kabisa biyo mwaka kekona korendete mata ena wa afi nawariga ona ba libiega aita karwara akinganya mata ganga no yo murende omumanage yo mumanage oyo ne muswati yo monne yani gento nkiyikia sense guna korendo moibori uno kuborigiri swali baka kwa kumina okoliborwa kwa ramaliga kai mama kare kyagara mbaro china bake bali ngono one bono mama ngayachi bako moto kusunga inchoko bate baka bana abana aba Wili manuto ina prata. Machogunta to mino En tata. Abuna basani. My brothers. Oh. Abuna waswatu amino. Fred Mokembo no mwasisa. Nari moyo. Yenari. Fred Mokembo. Yenari. Retired. Nyawoyo mwasisa ni chief omonyero mata. My cousin. Ere no moya. Usiri. Nari pungali boncho oba asiri. Fir pungara bagambuga basiri. Bona bagambana. Sana. Na mamu mino. Asa 14. Ekrai maksija kama noke banga. Bunu mwalimu. Ai. Yango Pitandali na Francis Yandali Mokembigo. Radio Kwanza Ungicho Radio Libera Kembigo. Tengera ke kita tengero mo ngira de ro Siba wanyika rufaya musiere Wantuas Amona kele di moraja Yakoni Andi pole sana suhu sisokrea Amona mumde samura arasa Yadi wachira ikonge Ole rende luyango Ekone na besi Tere. Abena. Ole renda wana kulende kwa tige kwe
Tugo. Nene kana paka mbarende. Mwarenda. Twalenda. Alisio tata. Basi. Nabona kana, nabona abalende. Baka baje kunywa. Baka bacha kuingira ngina. Abagusiba mintu buna twachagite. Nande twakoleire gaiga. Twanyolire story bono ya Meri Nyakerario tunatwatebiri no mugako yevanisike kone ne sani ya mayanda buna inche bone story ngune igune ya machikondusi ya mariga. Lakini randa togendere kubaletera chingero chacho ni waliso sababu na kubaeresa mono bono kero chikotegerera sani eye bono nabo chikonyetegerera bono ne sani ngake sani ni manyete vanisike kone abantu batwira ase sani eyo ekiagera abantu bande bako chabaka na baka kone ngake sani chioli sababu ali kogishi otera tu igonoro jine sani buna ke konate na bere igo Johnny aliso sababu the legend rest in peace tunaendelea kukukumbuka. Thank you so much. Nanumo. Asante mwaka. Nanumo ngalira kalenda bana. Mwana mudebe yako ku Margaret Mukeira gekona. Akoro kwa? Margaret Mukeira gekona. Margaret Mukeira gekona. Oinero muswadi murugi kwa to kalenda akagokonya kolena bana na support ya family. Nana ariga. Ari angatu. Mwaya. Nakiogote. Mpiande. Kote banga Maria. Marieta Margaret Mukeira gekone. Gekone. Mwako totebire story engia igoro yo murugi oyo rikoro kwa Meri Nyakerario. Hoteli na Johnny aliso sababu. Acho toteinga ikere Meri yasira amutigira abana bake. Irite myaka mekega akakorenta. Totebia. Rende nakamenyire ng'ari mwabo nagasonera aria ono ntwarabaine na barobwo nende mugako uyu nanjete gukondisa omugondo uchiseito nyankanda seito boiboru nyankanda bono rende ntwarabaine nende nabwate etuka tinga igo rende nkanyora rende nancheri konyete ndasoka nyora rende goteba ng'a abana aba bakurabire otagocha no barenda uchi naye bamanyete Ugastuka. bono ngastuka aro nasitugete nkabanga ina babunto abana aba bang'ana iga musigo oyo tori omorito ninchi konyonyara ini rende ngateba ng'a onye Nyasaye ororire ng'a ninyonyare igo ororire tingokana lakini rende buna Nyasaye ambangirete nere ombangirete rende nkanyora ng'a nachiro twakorire nyange nachiro kwamenyire bone ebikoro otombire ebia Meri Nyakerario atigire na ibono otete gosoa ime bigoisane mbia goisane nabo biabete ebikong'u mwanso lakini nkanya gosaba Nyasaye ngateba gaki Nyasaye ng'a chisemi musigo oyo kwantweka na omorito lakini goetera ase chinguru chiane tinkonyonyara nayora ng'a obong'aini na chisemi nanche ndoe ng'a nakinirie abana aba batano musigo oyo tori gosori batano bamura bane nyaruka eyemo ase obweng'e tokabwaterana rende abana barende nkabakini ukabarinda buna aba abana aba bande nabo nachete nkanyora mbaragenda nasari tukabwaterana igo mpaka babeire bono abanto abanene babwate chifamiri chiabo nende bakaba abana abaya kianda gia 10 mbakumanyikirite rinde gutatika mama bono rende nabo tobwateranete goikera iga bagasoma mugako oyo nabwate ekenga gitare agenda gitare nanche nkarora bono endagire ya gitare neche gotoisana abana abasomere nende tori nanche ngake esabu ng'a nanche gintigire tingokondisa ebigondo iganya korema endagire ende ukatia bidii kabeka bidii aro kai niririma nche nang'ana iga seng'encho egasi nyinge mobere ono ukaridiusi goikera iga bora tianda kuuriri swali nabe konyara na kwanyomirwa somochi murugi asirete bono nkuiroro musigo ori buno yoko tupaete mama wa kambo yani tupate naro kunyomwa au mana kwa abana bari amateso bakoragerera isiko eroragirera nyomwa kago chikonyora abaye teina boyone na nchumuragerera mesa inwe ragerararia uchiari abana bamana kukumifuna gaki baka banyora mama muyo nawe konyarekana totebia ngiye ko yara mangana yanyarekana osin ayengi kiagerete tigwate kyo mkondo uyu ncherende igo naroche ng'a onye Nyasaye onchorire gochaga iga oikandemereria obogima obo abana aba na baba bagosire
tari lazima nya kuripoti omogaka oyo ng'a mwana gete nangosera banya goitwa kera bagoitwa omanyete bagosokia amang'ana gochia isiko bamanya goteba omokungu oria orenta iga aria yaani achandete abana baria omogaka oria akobaita nchiki tindipoteti nonye rituko erimo noara abankogosa barenge lakini rituko ndiri naripoteti bana aba nonye barobwo barambera abasaiti igo nabo nabaremererete igo kwarora rende nki orakore ngwachorete goika oremereri bono rende tokaremererania na barobwo mbandameti tinkogotebi ng'a mwana nare ontenenerete akandama na inche tindi ochi mwana onde twairaniraneti bobe togosane goikera bono iga buna bare abanto abanene Nairobi chinyomba echi chiabo buna ochiroche iga mbanya kouta obarwe inche tokoragera mwana iga emesa eyemo twasaba bakera omonto ogenda korara nabo bakonanga gochia Nairobi nachi nagengera abana babo mbe ting'enda bwoyo iga akoboria na intwe iga aroche ng'a ntobwati nonye na efea tokomoairaneri igo bono omosigo nabwate ase natora nateba oro gose onye na amabere inchu moyia aro mochi konya koria tanya korora lakini ngochande natara kera ase bono ginkorwa Nairobi igo nkoreire shopping iga iga ngocha konya kororera ng'ai nkinyare bambekera mpaka oyo otandangereti ongorere eyanga nanyora mokaye ogontai ng'a toratara gochia aba nairwa etuga nachora eyanga igo rende abana aba bakaba abana abaya mpaka bono iga tobwate amasikani nabarobwo mpaka bono iga nki oratei bari yani batachiete gokora na gwakorete ase bakogenda bachanda abana bari batigire gose ekero gwachorire ase buna abo igo nomanyete ng'a kende gionsi kegochi gokorekana goika okeremereri omanyete goika obe omoremereri otabeti omoremereri nende nabo ekonyarekana abana abo bagoite bagoseri banywa amarwa bakore ki batebe ng'a omokungu yatochandete oyo tari mokungu kwarentete iga nabo ekonyarekana bono rende ekaba buya abana aba mbachi konywa marwa na abanto bare ekanisa tokabwaterana igo bono mpaka bono. Mungu akubariki sana. Nabake bari bunaye and I think kera abanto bachikorigereria video so omogano oyo I think mbare barachi korusia amang'ana abera tata asore kiagera mbare barase situation yao mbaro bachi omochi bono maybe omonto asirete ose nomwaka oyo bono barentire omwaka oyo akumeti buna nakingo cha I think mbanyoro bare mung'aki onyaye kwanyarete korenda abana bake kone batano nonyare sikuisie bagotiga gose mbabere bantu sikuisie no banyara abo ase ng'o lakini rende egente ekenene nogosaba Nyasaye otang'ani Nyasaye bosio nero orakurae naende obe omoremereri. Asante. Thank you so much. Asante. Thank you. Asante.